Helo, dwi'n gweithio I Sally Holland, Comisiynydd Plant Cymru, a mis yma, sef mis Rhagfyr, ni'n canolbwyntio ar Erthygl 14, sef eich hawl I crefydd eich hun. Ac amser yma o'r flwyddyn mae llwyth o ddathliadau crefyddol gwahanol, a felly mae'n cyfle dda I fyfyrio ar yr amrywiaeth o crefyddau a ffyrdd o fyw sydd o'ch cwmpas chi. Efallai o fewn eich teulu neu grŵp o ffrindiau, o fewn eich dosbarth neu ysgol, neu allan yn y gymuned. Ac mae gyda ni adnodd bendigedig ar ein gwefan ni sy'n delio gyda taclo Islamophobia ac mae'n cynnwys fideos o Muslemiaid ifanc Cymraeg yn siarad am eu profiadau a beth mae Islam yn golygu iddyn nhw. Felly gobeithio cewch chi cyfle I trio un o'r gweithgareddau yma a hefyd cyfle I fyfyrio ar Erthygl 14.